Ang pagpanaka part 2. Uy, ano yan? Daran. Ano yan? Ay, gagers nga. Baba, dali. Dali, dali. Kang una, may kamunsil dyan sa part nga raay. Kaso, wara run. Kita nyo ang niyog nga ra nga taas-taas ra? Sanggutan ra ni Papa Tudyo kang una. Tapos, ang dyang kara sa may part man nga ra, may kamunsil nga ginasakaan namun nga ginapamul-an namun kang siit, kang mga tunuk-tunuk para masakaan namun pirme. Kag may salung. Ang una nga nabuul kang tubig dyan ang salung. Pero lapad pa dyan ra kang una. Pwede man. Mainum. Mainum kita ka tubig nga may sip-on. Sin-o mainum kang tubig nga may sip-on? Grabe nga. Wara lang nga tubig. Puro hangin. Sakto gid ra nga barubay. Ala, nabuka sara. Nami ka dyan, wara ka pa gid man kapamahaw. Amo ra maghigop ka sabaw ka niyog. Amo kay. Ay, kutsara, be. Amo ra kutsara. Kutsara kang manugpangulabo. Sa kilid, bul-ing. Di ko maan nga manugbutong. Jesus, may sawa run na. Naano man. Yan. Guys, ito ang kutsara kang manugpangaun kang niyog, kag nagapanakras ka niyog nga bukut anda, ti anun bala raw dan. Amo ra. Kutsara, ganito, ganito lang. Butong, butong. Butong. Yaw, luga lang ay, para indi buka. Di man, di man. Sige. Tamad lang magpuro. Kon wara ti karagud, karon mahimo ta ka lata. Mahimo kay lata, balik ta muna. Mabalik kamo run? Mga daya. Yan, ti, ito nang bantay ka, nang bless nati. Ay, ka. Kay sin-o bata, aw? Guys, dali, kaon, kaon, kaon. Kaon tayo.